uve kangakanani doesn't matter ukuthi wena laba bantu uzokuthetha kuwo unakekele into kokuba after uyithethile ba-reacte kangakanani but inyaniso yona isekuthini thetha le nto uThixo athe yithethe ngale ndlela uThixo athe yithethe ngayo hayi ngesithetha ntonye. Jesus. Ayikutshwa. Afuna isithetha ntonye bantwana. Sifuna exactly le nto uThixo athe mayithethe. Le nto athi uThixo kokheli yam ayibekileyo enhliziyweni yam. That's why singafuni nokumosha ixesha kule mizuzu ishekileyo egameni lenkosi Yesu. Ibandla lonke liqhwaba izandla bangcwele esiza ngaphambili. Ndiyabulisa umoya ngcwele. Umoya ngcwele ke bazalwane uprogram director wabantu abasindisiweyo. Amen. Ake simshayele isandla umoya ngcwele. Yeah. Dingawadlongwana. Hey bayifuthu. Ndiyazalwa eNgcobo. Ndaqhubekeka ke ekushumayeleni kwami. Afumana umhlaba eGcuwa. Ndihlala eGcuwa ngoku. Angithetha ndiye ndithi ndikwazi eGcuwa. Hallelujah. Kunento ebalekile lapha enhliziyweni yami leyoba uYesu wandichola ndisekhona emhlabeni. Sinsiwe ngumntwana kaThixo. Izono zami zixolelwe. Nethemba kunezabalazo yonke endiyenzayo. Elinye ilanga ngizofika ekhaya ezulwini. Ngoba uJesu injongo yakhe wayezela ukuthi azosihlangula esonweni ukuze anyuke nathi. Hallelujah. Sendikuleyo meko meko yami yayimbi ukucholwa kwami uYesu. But ngoku na imeko yami kumnandi nje bomini bami uyandibona mos nawe. Ngibhalwe umuntu into enhle apha ebusweni. Andibhalanga size. And andisamkhonzela ukuba mandiphile ukufa kwakusakuphila impilo enyameni yami kwaphela ngala xesha ndalisamkela uYesu. Andisakhonzela into yoba mandifumane imali. Ndimkhonzela ukuba mandiye ezulwini xa ndifikelela kwelo xesha ngoku ngoba kunezigaba asifani siyashiyana. Amen. So zinezigaba umuntu azingenayo ensindisweni. Mina ke sendiphumile kwisigaba soba ndifuna ukuphila enyameni. Sendiphumile kwisigaba soba ndifuna imali. Imali ndifuna into yoba mandigalele idizini ndihambe ndiyothetha ngoYesu. Hallelujah. Yayifuna yona imali uba mandihambe ndiyoshumayela qha. Andinayo enye into ke. Akunandanga ke ukuba lapha kule ndawo ndiyoyika sendanoyika ekumnandi ngexesha lesicula bekho abantu abathethayo balapha ngaphandle. Hallelujah. So ngole bakuthiwa kungakumena ndimise ngohlongo ndimise ngalo hayi ndiyahlukunyezwa. Hallelujah. Tata uDinise hey hayi uba ubuthenge la xesha siqala ubonana wathi uzalwa eLsiki endizothi mina uzalwa kwifamily yakho notata uXingana.
Uyambona ne? Lezo uzalwa kula family yamlo tata uXengana ngoba ungumkhulu wakhe okanye umnina wakhe. Athi yazi, athi kodwa hey yonke into njena uphephe kanti. Amen. Hallelujah. Nishuwetwa ngithatha uXengana. Abanye abantu bayamazi. Wasesikisi. Cha wena uye wathi ngowaphi? Wathi ngasesada wena. Apha ke sekubulelwe kuthatha umpostile uNdlela, thatha uNjinisa. Nawe thatha bani noyo. Thatha uMayeto. Sekubulelwe sekubulelwe iyandichukumisa manje kakhulu enhlizweni yami indlela esamkeleke ngayo apha kuni chukumisa kakhulu yanta uNjinisa khona isiqalekiso afuna uba uSathana masiphile phakathi kwethu asingenelani thina bashumayeli abantu bayashumayela abangenelani bayahanahanisana ngoba sebedibana endleleni impilo kakhulu akayifuni uThixo kanti uNjinisa nawe tata uMayedwa nebandla lonke elikhonza apha phansi kwale umbrella nami ndinayo eyami umbrella ebandleni endikulo no tata uNdlela unayo yakhe umbrella kwibandla akulo kuze kwavuka lena inkonzo iumbrella yalena imovement kuthiwa xa ebizwa ubunzulu bukaMoya Ngcwele movement so izikuvuswe yona ivuswe ngenjongo yokubana yeyabathunywa bakaKristu siyavana nabazalwane ayoka umpostile uDlongwane okanye kampostile ubani but yeyabathunywa bakaKristu injongo yeyokubana mabahlanganise umzimba okanye ibandla bawugqibula ihlanganisa baliclean bawugqibula icleana balondle lizobhabhathizwa uMoya Oyingcwele uMoya Oyingcwele ke akekho ebandleni endikulo akekho uMoya Oyingcwele kweli bandla ukulo tata uNjinisa nakweli likutata uNdlela akekho uMoya Oyingcwele into ekhoyo zifake zikaMoya serious ngoba thina emabandleni siye sathatha izinto ibandla abantu bakaThixo sathi ngabethu at the same time sathatha izinto zethu sazifaka sazibethelele ebantwini and ke uMoya Oyingcwele wabuya umva kwashiyeka lento kuthiwa yimiswa into imitation into engathi uMoya Oyingcwele nabantu xa bayabhavelana abantu babhavela utata wabo bamqhwabela izandla bathi thetha man of God xa esithi thetha man of God ngelo xesha unechuku uba uchukela lo usecakwakhe ayiwambi yani uyamvana utata because abazalwane ebandleni ngenxa ungabikho kaMoya Oyingcwele bayachukelana ebandleni abazalwane banegroups abanamoya ufumbathe ubunye uyamshumayela ulincane yavuka le movement athi ngasihlanganisa ibandla njengoba silapha uvumile tata uNjinisa into yokuba masingene apha awenzanga nto uyiqaye enhlizweni yakho wenze into ekhona kuthi noba ingekho ehlabathini kodwa kuthi ikhona singababa ngoku lento yenziwa uDrive uMoya Oyingcwele
ukudrive umoya basivumele ukuze uzovakala lo myalezo wakhe. Uthathe David isibe uyawuthatha uyeke uyawuyeka. Namhlanje ndithatha uthatha ngelunda ngoba uyindoda kaThixo. Ndiwuthethile umyalezo. Sawubonani ezulwini. Akunandaka ukuthi singahagani fetete. Akunandaka ukuthi ukuthi kathi kufuneka tete eqinisekile ungathetha inhliziyo ukuthi siyabe ngokungcwele. Abukho ubungcwele ebandleni. Ibandla elikhoyo liyenyukazi. Siphila neba jonga bazana uSathana uligqibile ibandla ihlabathi lilapha enkonzweni. Ihlabathi lilapha enkonzweni. Ihlabathi lila enkonzweni. Abukho ubungcwele ngaphakathi ebandleni. That's why uzababona abantu uzaba jonga umzekelo shini asenudlala intombazana uyibone ebandleni nango seyinciba isitamaki intontoni inomphono oneqiqa intombazana inaqiqa lwini ebandleni likaThixo kumindoda epulpit. Loo ndoda inebhlukwe ithenga enxila itight ibhlukwe yayo inezimbo zoba that bishop indoda because ingenwe ngumoya wayenyuka indoda leyo nithi la ndoda ingenwe ngumoya wayenyukazi indoda kamala lephelo kayikhengi indoda abefundisi indoda ethikathika ethunyiweyo izophakamisa igeni uba mayivule inkonzo kaThixo. Kuloo nto phambi koThixo isibingelela singcwele umiswa amahenyukazi ukubafaka kukho umoya ongcwele lapha. Umoya ukhahlela nonto sonke siyambiza umoya ongcwele. Sonke siyambiza namahenyukazi ayabiza. Hallelujah. Ngenxa umazi unelizwi elimnandi lokuhlabelela umnike isixhobo sikaThixo ukuba makahlabelele ngelo xesha. Indoda emilisa ubuntombazana, intombazana emilisa ubudoda. Ayikwazeki uba khona loo nto ebandleni kaThixo. Mabeze ngaphakathi noba banemoya yobudoda bengamantombazana babe nomoya wobuntombazana bengamadoda. Mabeze ngaphakathi sizothetha phezu kwempilo zabo bephuma umoya ushiyeke umoya wobuntombazana. Nayo enye into ilebhenekezi mazise namahenyukazi athengisa ngemisipha phangaphandle makeze azoyazi uba umsipha itempile urakala uThixo not ndiwenyusa. Uthethe yonke into leyo. Nabazalwane bayasiqalula apha phandle bathi hayi umfundisi wami akathethi kanje. Why singathethi kanjeya kodwa lento siyiphetheyo ila iyafana.
uthethe kanje kungenxa yoba wonke umuntu omnye nomnye uthi ngabantu bawe hayi noko ligqwethela nothetha kanje kwelagqwetha lawumkana lama. Mighty Jesus. Angada no one paneseti. I love the linkies you got to go to take. Angada no one in Mwalanga. Ubama Zura Mwala. Anaka. Mingamie nalo ame. Mwele konzwe. So ke ngokuneketha undinise le nkonzo siyenza emveni kwepasika. Njengungababona base-Eastern Cape, abase-Eastern Cape abakhona sithi thina sigidima amabandla amabhandinda sithi sibanjwe umoya ingcwele sithi ke ngokunaka abathethe siphume epasikeni sathi bazalwane siyathina eCape Town njengoba iqala eCape Town. So ke ngosiyaphuma apha sibheka e-Eastern Cape sizigidima abase-Eastern Cape esikhonza nabo kwela cala bashiyekile bazokuhlangana kuleya i-conference yenzeka emveni kwe-50 days. Emveni kwe-50 days emveni kwepasika iyenzeka le nkonzo. Inkonzo yamiswa nguThixo kwincwadi yezenzo kwesithile, incwadi yezenzo chapter 2. Sisenkonzweni la yokuhlabelela, hlabelela nawe. Ayikwazeba sabona sithi siphila ubungcwele siphinde sithathe izinto zamayenyukazi sifake ngaphakathi ebandleni. Oh, xa usithi amen uthetha uthi amen, uthetha uthi xa usithi uthetha kunjalo uthetha uthi uyavuma. Xa usithi uyavuma uthetha uthi uyayamkela. Xa uthi uyayamkela uthetha ukuthi uzawuyenza. Yeah. Le nto uyivumayo uzawuyenza. Usuphile kamnandi. Ithi iBhayibhile masingamilisi okweli phakathi. Hayi. Masingamilisi okweli phakathi. Unobangela sewujolwa kangaka emabandleni ngabantu abasindisiweyo bejola kangaka kungenxa yoba bathatha izinto zeyenyukazi. Kubani leyenyukazi ezebheba uJezebheli bathatha izinto zamayenyukazi phaa zikaJezebheli bazozifaka ebandleni bazawuthina abazili nokudla kunzima ngoba into zikaJezebheli baqhawula ne-fasting ngoba umoya kaJezebheli awufuni fasting. Food fasting baqhawula ezo zinto bayiqhawula i-fasting uminkanuko ngoba umoya kaJezebheli umoya wenkanuko yobuhenyusi. That's why abazalwane benqula amangcwaba abantu abangekho, abantu abafile. Umuntu osindisweka inqwa kamnqulu umuntu ofile. Bazalwane banamhlanje banenkanuko zokuba mna ndizakwenzela umakholithi. Banenkanuko ngoba ubhuti wami utshilo wathi uphuphile uphuphe buyisa isinyanya esingutamkhulu nami ngizamxhasa emalini ngoba nami ngiyafuna ukufika pha. Siphila nabazalwane abawa every day ngoba uphila umoya kaJezebheli ezimpilweni zabo. Siphila nabazalwane abagulayo ngoba uphila umoya kaJezebheli, umoya olanda zonke idemons. Serious. Thina akasijongani namadimoni, thina sijongani nezifo. Isiqalekiso sesifo esingenileyo eSouth Africa asikwazi ukumbamba umzalwane. Ngoba ungangena siphinde isiqalekiso sesifo esifakwayo nguSathane apha eSouth Africa njengelaa nto kuthiwa i-virus, coronavirus.
hunter virus kukhona i-hunter virus nabantu abambakasele ibadlulisile isafika yona i-hunter virus uzababona abantu nabo befona abasindisiweyo befone iline besithi baya-treatment bayenza i-treatment bayothintela ukuba i-hunter virus ingangeni kubo hayi bazalwane nakwi-coronavirus zange niye nalapha ebandleni endikulo zange sibe namntu ufayo okanye zange sibe namntu uyothintela and futhi zange singcwabe umntu othi une-hunter virus okanye une-coronavirus. Thina zange siyenze nale nto kuthiwa masingahlali kanje thina sakhonza kanje thina ngelaa xesha le-coronavirus futhi sasingafanga ngasesizibe emlonyeni. Mna isiziba ndandisifaka xa ndingena kwasipha kuba ndifuna utyaphanga phakathi qha. Hayi serious bazalwane, isiziba mna andisifaka xa ndiyongena kwasipha kuba ndifuna ukwakutya. Ukuphuma kwampa ndithatha isiziba sam ndisamotweni qha. Ndandingasifaki isiziba emlonyeni. Hallelujah. Andiguli kwi-age endikuyo iintanga zam ziyatotoba zityiwa zizifoza amathambo ne-high ipressure andinapressure mna ndibona ngibisela unqindi lo pressure ndiyibetha ngenqindi inqindi lam ligama likaYesu. Sikhululeni mama undinise ngikubone wena mama undinise unyengezela utata undinise imali yonikela mna awandijonge noba nditheni okay sister wakhe. Oh, ngoyo ngikwenima. Okay. Siyabulela mamundini ukumamndisi. Siyabulela mamundisi. Ngizamkela kwini. Please ngithula bani flexible. Ngosizoba flexible. Ngosizoba njani? Bakuthiwa kuYesu nakusekhaya. Now this is my task. Kuba nyandi melane nale meko yalomsi. Engaba unake ningenelisi kabanzi. Enyani tension ngaphandle. Tension singabala. Singabaphi bazalwane? Singabala. Sibaye mosithatha undibise. Yaro ndinise sibaye ne. Awuyeke lento yakho manje. Hayi manje ngithandile kuba mnandi singazi jonga kuba mnandi jonga abanye ngeke uzendishumela bathi uyathatha lo ma uthatha intoni ma ngifuna ukubuza intoni uthatha umbuzo uthi intoni uthatha xa ngaba kusithiwa unesono sisono lento jonge elwimi elinecikiki elwimi nocikiki means ulihule sign yobuhule ikike semlonyeni kwaye ke ngoku na ubungayazi wena ngeke ngisho ukuyifaka loo nto kwaye ke ngoku ungayisusi xa ungelohule. Bagathiwa ibhlukwe ixa incinci kakhulu ikupitsile iveza utata ubone uba nangu utata uyabonakala utata ubone nejeni neempundwanyana ezomileyo zikhona ayafisa aba bafana akusafisi mantombazana qha look at the design of cut.
uyayivukuzela ngoba uyindoda kaThixo uzathi ungavukuzeli uThixo akenzile Thixo ngesidima simkhonza ngesidima uzawuxelela umuntu ongamazi uThixo akuxele uba uyavukuzela akahambe wasathana uba kowabo pha Soke ngokunekela indiniso ivukile le movement siyohlanganisa njengoba silapha siyibiza ngoba iJerusalem le ndawo ngale mini ngoba siqhubeka kule weekend ngoba siqhubeka le nkonzo siseJerusalem iBhayibheli ithi abapostoli babeshumayela bebheka ngapha nangapha uJohana noPetros babheke ngapha omnyabe nomunye but emveni kwensuku emveni kwezonsuku zimisiweyo kuThixo emveni bayabuya baseJerusalem omnye nomunye ungqina izinto ezinkulu uThixo azenzileyo apho ebeyoshumayela khona ehamba nabazalwane lento fanele basiyenze nje just 1 year once a year, yes. Once a year. Senze lonto ulokhu utogqiba ke ngokuhamba uyashumayela siphinde sidibane kunyaka ozayo. Sihlanganise ibandla. Sizamoyisa kanjani urhulumente ngezi zinto asibekayo sibagqibayo abantu bakaThixo. Ngoba bangapha abantu abaqhomfiziso namhlanje. Beyenza lona kuba besazi noba eKapa eParliament bavuyela. But thina xa sihlangana silibandla sithi bazalwane uThixo akayifuni lento. Sizawumanye urhulumente engasimameli njena kungenxa mbone kwathina sithe sa. Asipolitiki sithethe inhliziyo kaThixo. Funa njalo umfundisi chapter 2. Ncwadi yezenzo chapter 2 verse number 1. Sizokuthi ukutya kuvuthiwe nina. Ningafocus embise ekhaya ijonge lapha ukuthi imali. Ngibisele impama ngiyabetha nona. Ungilele sisithi. Incwadi yezenzo chapter 2. Hloko ndaba ukufika kamoya oyingcwele. Wafika umoya ingcwele. Ukufika kwakhe sanophinde ukuthi omkile. Cha umkakula branch yelobandla. Lingamhlolelanga. Funa ke ndaba. Verse number 1. Sizothandaza. Ekufikeni komhla wePentecoste babehlangene ndawonye bonke. Ngesaquphe beva isandi esingathi ukuza komoya omkhulu. Kwakuhlangene mina ndoda. Umfundisi uMpongo lo usuka kwelakhe ibandla sahlangene sonke. Umfundisi umayedwa lo naye wayekhona kulo nhlangano. Yize kinekini. Sambele sile lapha. Umfundisi lo naye wayekhona kulo nhlangano. Wayekhona kulo nhlangano. Usuka kwi-umbrella yakhe. Nalo usuka kwi-umbrella yakhe, lo usuka kwi-umbrella yakhe, nalo usuka kwi-umbrella yakhe. Nawe usuka kwi-umbrella yakhe. Ngabapostolo laba. Hallelujah. Banabafundisi ezibranchini zabo. Banabazalwane ezibranchini zabo. Kuyashunyayelwa kuvakaliswa ukumkani ukaKristu. Basindisi. Bathi kwakuna kufikelela xesha lisemva kwePasika. Basapheni madoda. Mnye umoya, linye ukholo. Nasi simelezo. Uthi masivuseni ibandla lakhe, ngoba ibandla lakhe lithesa. Umoya ingcwele amanye amabandla akekho kwakho, abanye abamazi kwaumazi umoya ingcwele. Bazi ngoYesu qha. Into zakwenzeka ngoku nizeke basikhathi sithethe into enye abazalwane bami
bayamazi umoya oyingcwele abazalwane bakhe, bayamazi umoya oyingcwele abazalwane bakhe, abamazi umoya oyingcwele abazalwane bakhe, abamazi umoya oyingcwele abazalwane bakhe, bayamazi umoya oyingcwele abazalwane bakhe, bayamazi umoya oyingcwele. Kasihlangene, haleluya, sonke sihlanganisene abazalwane bethu, even thina sonke sizawungenwa ngumoya oyi-one, moya oyingcwele. Sithethe ntoni? Bangabe kuphilwa ngumoya kaJezebhele ebandleni aphuma kulo, so that kangaba ke ngoku nandimile ndishumayele, ngoba umoya kaJezebhele akaphilonke ebandleni. Get out umoya thini kaJezebhele, uyaphuma ebazalwaneni nibelanga phana ngoba bahlanganise. Thokana ukamhlalethi ivangeli elakudala elasekhulula ezonweni. Thokana bazalwane, jonga sonke bafama ngenxa uye wamkela uYesu, wathi wagqiba wahlukana ne-boyfriend okanye wayeka ukurhaxeza, uthi bafama isono sikho kuwe, wakudlelana noSathane ngezinto zakhe. Mina usaphila umoya wesono. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isono siyabulala, kunesono, kunesihoko esibangelwa kuba uSathana, esibangelwa uSathana engafuni ukuguquka ngokwezintando kaThixo. uThixo wagqiba enhliziyweni yakhe ukuba uSathana uzamfaka emlilweni. Bonke abantu bakaNkulunkulu Sathana wabajabula ngesono. That's why iBhayibhile isithi umuntu ukhawulele esonweni, ukhulele esono. uJesu weza ukuze azasikhulula esonweni. Haleluya, ukuze singaye esihogweni siyohlala naye ezulwini. Amandla esono azakuhoboka ekhotshozwa ngamandla kamoya oyingcwele. uJesu uthi xa efika ezulwini, uthi Tata ngigqibile umsebenzi. uthi uJesu xa emka, uthi ndihamba ngibheka ezulwini, ndiyakutata ukuze Tata wami ndafika kuye ndimxelele ndigqibile umsebenzi. Yena akhuphe umthatheli akumoya oyingcwele, yena uyakulohlwaya ihlabathi. Kasuke simbulisa umoya oyingcwele ngoba sihleli naye. And xa ngumzalwane onezinto zikaSathane empilweni yakho, akakwazi ungena umoya oyingcwele. Ufuna ukuxelela mzalwane, lo ukuthi umoya oyingcwele yi-imitation. Ukabazalwane bangayazi incasa kamoya oyingcwele, incasa yevangeli. Ivangeli linencasa, awukwazi ubheka ezinyanyeni, awukwazi noba sekuthiwa inhle kangakanani, noba sekuthiwa inhle kangakanani. Hayi bo, mandithethe tatu ndinise, mandithethe ufana nabazalwane aba. Jongani bazalwane, kunezi zinto bathi bazenza bahle ngazo, nathi sithi sikhuphe izipatshi zethu, sithi unkosikazi makaye esaluni ayozenza mhle, azenze mhle, afike afakele ifiber, afike phaya esaluni. Yini mandukalele, afike phaya esaluni afakele ifiber. Kula fiber, ifiber idesignwe emkhathini, idesignwe nguSathane. Phaa kula fiber kunenamba. Sithetha izinto ezinzulu ke ngoku. Uphaya kunenamba ezidize phaya phaya emkhathini, kunenamba. Ifiber nganye iyaziba inenamba ethile. La namba yayikehla lapha enhloko emntaneni wami. Noma kade lo mntana ayifakele ndimthandazele, ngoba kukhona abantu abathi ayinomsebenzi siyazithandazela. Uyithandazela
yekabani. Jonge ukelele. Ebusuku noma ungayithandazela. Ebusuku ngabo-2 no-3 izawungena i-connection yomkhathi izalwa yila number. Izawungena. Jonge ngibazabani. That's why wabona amadimoni xa kukhona intombazana okanye lo muntu uthandazelwayo ufike efungathe izandla zenjenje. La muntu lona ubambe itheni namagqwirha phansi kwamanzi. Ngokuba moya asizazi ezenyama ngoba sikhomba inyama sikumoya ubambe i-connection wenjenje njengenjenje efungafungatha njengefungatha izandla. Funeka ke ngoku nanjengefungatha izandla simqwabulule. Xa umqwabulula zinzima kunzima ukumqwabulula kungenxa uba phaa emkhathini lamagqwirha amkonekthile. Ukuba ngabe uthandazela ngumfundisi onga-understandiyo. Haleluya, haleluya. Uzambetha kule ndawo. Ukuba ngabe umbetha kule ndawo ayaphoka amadimoni ngoba i-connection iqhawukile. Amandla ayaphela. Utshwa ngamandla kamoya ingcwele. Uyathetha uyajamba ayaphuma amadimoni ngoba into esinayo ayinamandla. Kuyenzeka ngexesha ukuba ukhombile eyenzile lo connection umlilo ongena empilweni yakhe uyaqhawuka i-connection. Hlala phansi. Lo connection ke bazalwane yilena. That's why amanye amantombazana athi ngeke bawufaka lo fiber esenza ngalo. Esenza lo nto hambe sijonga kwezi ziphilisi ezimoto zethu. Hambe senjenje. Jonga ke ebusuku xa elele umbone umvuke ngathi wonyele ekuseni lele xa evuka umbone wonyele kanti uzintsontsele ulele nendoda. Kuphelele nendoda ayizintsontsele. Ingxaki nyoka umamlambo ephuma phansi kwelwandle izalwa yi-fiber. Sizothetha izinto ngoba zirongo. Omnye enze laa nto kuthiwa yi-multi ntoni? Masturbation azilale yena ngokwakhe. Moya wasehadesi lo. Uzawuya esifulweni kodwa uyazilala. Ujonge noma usindisiwe kodwa wenza into zikaSathane. Uzawuthini ungazenzi ngoba izinto zikaSathane zilapha emzimbeni wakho. Yinajongana zaloni jongana xa befuna ukuphila intando kaSathane bathi siyathatha. Xa befuna ukuphila intando kaSathane bathi ayinanto okwenza nento ndinxibileyo uYesu ngaphakathi kwami. Bathi xa bethetha uYesu ngaphakathi yeka bani lebhuti. Xa uYesu ngaphakathi uhlele ebhuti nenjani. uYesu akakuxela into yoba ngofaka i-fiber. uYesu akakuxela ndokandazela lo tayi ndimnxibe through umoya ingcwele. Isezingqondweni. Anathi uThixo yahlala isinxibeni. IBhayibhile ithi uThixo intombazana eyayigula yaqhukumisa umqukumbelo. Ingubo. Because ingubo yami endinxibileyo ine-blessings, inentambiso. Izawuba nentambiso i-fiber. Uyathandazela umuntu nge-fiber? Uyathandazela umuntu nge-fiber? Uthe ngithethe kanti basiyaqabana basixabana. Haleluya. Umuntu wakho jongani bazalwane hima. Haleluya. Kere nkosikazi. Hayi nkosikazi ngomso. Dada nkosikazi. Ngiyazumzela sefana. Dada nkosikazi. Nansi imali. Khupha imali yasesaluni. Ayikhupha ke 1000 you. 1000. Anipha. Ngeke siyalanza endlini.
siphahli kanti mkhaya ngibani bambi namtshana emhle ngoku ngithanda ngizothi mayo-45 mbi makabe mhle nina nidom siyanithuka singamadoda kaloku ndiyayithuka inkosikazi yamntwana umayo-45 imbi ndiyayithuka ndandifaka abantu imbi ithini iBhayibhile incwadi kaGenesisi ithi wabona ukuthi kuqala kwakudala kwakumntu ukuba kulungile kwangena 5 so kwakuninzi ngokuthixo uthanda ngakujonga i-imitation yomntu sithoka icikici esemphumulweni namani agcwele indlela yonke zonke zezinto zimenze uthixo abantu bakhe